Sanibonani bafowethu, siphinde sabuya nenye update namhlanje about uKurt Matlala. Zokhumbula ukuthi bengishilo ukuthi uMatlala uyeza so ugcine efikile namhlanje. As much as ithimba lakhe belike lazama ukuthi lize neside lokuthi makuphinde kupostpone, but iMatlanga Commission ibizitshelile namhlanje ukuthi cha as-entertain lutho. One of the reasons zabo ke iqembu lika Matlala belithi sinikezwe amaphepha awu 2000 pages. You can imagine ukuthi ingakanani incwadi ena 2000 pages. Let me show you ngale. If uyayibheka le ncwadi yami engiyifunda right now, ama-page ayo awafiki ngisho ku-2000, but ibheke ingakanani. Angazi iyabonakala kahle, buka ingakanani le ncwadi le. So you can imagine u-2000 pages ukuthi incwadi engakanani. So bebekhala ngalokho ukuthi asilitholanga isikhathi esi-enough sokuthi sike sipage le information ebhalwe laphana sikwazi ukuthi siyi-confirm with uKurt Matlala. So because of lento lebezama ukuthi bephushele for i-postponement, but iMatlanga Commission yeza ngamandla athi cha masiqhubekeni sawubona phambili ukuthi enye nenye yenzakalana. Washe ngena khona ke angizoyibeka ngokwe-order information, ngizoyibeka nje ngeziphathe engizibona ngazo ukuthi zibalekile ukuthi sibe nazo nathi sizazi just if awuzange ubukele iMatlanga Commission. I-allegation yokuqala nje engiyibona ngazo ukuthi interesting kakhulu is that uKurt Matlala ufike waphika lapha wathi akanabo ubudlelwane nomchunu, abakaze badibane nomchunu, abakaze babe sendaweni eyodwa nomchunu. The only time esingathi sibahlanganisa bobabili was when amaloya kaMchunu namaloya kaMatlala adibene ngenxa yama-case athile kuphela, abazani. And uyabona manje iphikisa zonke izinsolo ezazikhulunywe before ukuthi yena nomchunu bayazana and ibade befuna ukuchitha i-PKTT kaMkhwanazi. Now waphindwa veza something yokuthi as much as kunjalo futhi yena akakaza thumela abantu kuyenzeka ukuthi vele ungadibani nomuntu face to face, but nithumela abantu abathile ukuthi mabanikhulumele so that phambi kwabantu kube ngathi anikhulumi lutho. But uyichithe nale wathi cha, because u-advocate usile kwambuza ukuthi okay fine uthanazani straight, but wakwamnanikaze nithumelane emaceleni mhlawumbe abantu abathile ukuthi bayonikhulumela, wathi cha ayikaze yenzeke lonto le. Enye into ayivezile interesting uMatlala is that uMatlala uthi unabo ubudlelwano noCele. Uzokhumbula uCele wakwafakaza washo ukuthi wakwalana nakwihotela lika Matlala la ebhukelwe khona uMatlala. So ubudlelwano siyazi vele bukhona between the two. Uthi uMatlala kwathi ngelinye ilanga bekhuluma uCele waveza ukuthi uSenzo Mchunu ufuna ukususa uLieutenant uGeneral uKhumalo, amsuse as umphathi waka crime intelligence, afake ubani uGeneral uFeroz Khan. So uyabona ke manje lento ukuthi ibanisa lesithombe sokuthi kungani iDEC ilwa kangaka ukuthi kususwe uKhumalo, because uma le insolo ziyiqiniso kusho ukuthi umsebenzi kaMchunu bekuwukuthi yena uzovela suse uKhumalo then kuvuleka ispace bese kurecommendwa uGeneral Khan. That means ma recommend uGeneral Khan iDEC iba happy ngapha, zikhalela wonke lamadoda la aside noGeneral uKhumalo ngapha. So I thought it's something interesting lena, because lesithombe siloke siyadobeka kancane kancane ukuthi kahle yini lengaki iDEC ekade yifuna kule insizwe ezingapha. So le insolo zikaMatlala ziyasincedisa kakhulu ekuthenini kahle indaba ihamba kanje, because at this point angifuni uqamba manga ngisibona isizathu esingenza uMatlala aqamba manga ngalento leyo. Yazi noma umbukela ngazi noma mhlambe ubuso besigebengini, but ubukeke umuntu othembakele kwinto ayikhulumayo, as much as kunendlela angazenzi kahle ngeke ngazi mhlambe ngibhayiza ubuso besigebengu vele. So you never know, but nawe uyicabange yini engamenza aqamba manga ethi wamtshela uMchunu ukuthi bafuna ukususa ubani, watshelwa ubheka icela ukuthi uMchunu ufuna ukwenza ukuthi, unless singathi uqamba manga if kuthola ukuthi uMchunu noCele abazwani. Then if abazwani kenzeka ukuthi mhlambe wayefuna ukufaka ispice so that ichitheke i-relationship engale, we'll never know. Enye into ayivezile uKurt Matlala is that uyazana noGeneral Mkhwanazi futhi bake badibana bakhuluma, wayefuna amncedise ngendaba yethenda le ayathendayo manje ecourt. But kwathi makungenwa kakhulu ukuthi kuzobuza imibuzo, waba nento ethi cha ngeke akwazi ukungena in detail, namaloya akhangena asho ukuthi cha ngeke akwazi ukukhuluma le ndaba le, because whatever azoyikhuluma la izophinda iyosetshenziswe ecourt futhi, and abayifuni ke le nto leyo ukuthi manje bagcine bezibeke kwi-disadvantage yokuthi bebethi bayancedisa but bathola ukuthi manje lento ayikhulume kumadlanga isiyathatha iyiswe ecourt. So kungaseqale kugqitha icourt, kundlula icourt kuqala, then mayisendlulile icourt bese kubuywa ngapha ke esezokhuluma kahle ukuthi into ayisebenzisile angeke isam-incriminate, angeke isamfaka ebugebengwini imenze abe umsolwa omkhulu. Now enye into interesting ayithethile uMatlala was indaba kaBrown Mogotsi.
uthi yebo uyazana noBrown Mokgotsi and futhi uze wakhipha amagama athi I hate uBrown Mokgotsi, ngiyamzonda uBrown Mokgotsi. Now yini isizathu azakhuluma amagama uthi uBrown Mokgotsi wamfonela ngesikhathi amaphoyisa engene kwaMatlala ezoseshe efuna uMatlala efuna ukumbopha. uMatlala ngaleyo nhlanhla wayengekho esaphumile kwakhe ngesikhathi amaphoyisa. Uthi ke manje wabese uBrown Mokgotsi eclaima ukuthi ufona from ioffice kaBhekicele, and njobe efona laphana angamsiza ekuthenini yonke le inkinga abhekane nazo adile nazo. Inkinga yokuqala ebhekane nayo uMatlala is that lamaphoyisa elapha kwakhe ayegqoke amabhala glove afaka ama-mask kuvela nje amehlo kuphela, so akawazi ukuthi amaphoyisa angempela or agola amaphoyisa angempela. So uBrown Mokgotsi ungena lapho ke manje ethi ngizokunceda mina ukuthi wena ukuthi noBrown Mokgotsi waba ne-information prior ukuthi ziyamkhalela. I'm sure wayithola kumcunu or wayithola kuBhekicele, we don't know. So ufika uthi ngine ku-20,000 ngizokwenza into zenzeke mina ungakhathazeki. No, lonto uzayikhiphe ke vele amnike imali 20,000 ukuthi azame ukumenzela izinto ezi-right. Ukuthi wamenzela ke okanjani we don't know, but all we know is that uthi uyamzonda lo mfana uBrown Mokgotsi. Asazi ukuthi iyawuphelela phi into yakhe. And enye into interesting ayivezile uMatlala was indaba ye-criminal record. Mina ngokwami I don't want to lie, I thought uMatlala uyaqala ukuboshwa, but ke kuvelile ukuthi useke wahlala ejele for 18 months because of house breaking ne theft. So waqhekeza endlini watshontsha. So inkantolo yamhlanga 8 years lapho, but kulo 8 years yasiyampulela ke yathi makahlale u18 months ejele. Now ezinye izinto ke lento leyo kuvela kwakho ukuthi kwaboshwa iphikisana nento ethi uzokhumbula ukuthi uMatlala wakwasho ukuthi akana criminal record, even ne police clearance yakhe lesa certificate sesamaphoyisa sasisho ukuthi cha akana lutho, akana cala. Okusho ukuthi lesa certificate sinamanga, senziwa ngomgunyathi, ukhona umuntu owamphekela sona lesa certificate because sona sithi akana cala kodwa icala enalo. So asazi ukuthi wasithatha phi kanjani, mhlawumbe iyawuhamba ivele ukuthi nini asazi. Enye into ekade kukhulunywa ngayo namhlanje was itender lelela mdonsela amanzi ngomsele kwasekuqaleni. Le mali engango 360 280 to is it 228 to 360 million. So lela tender lelana ke nalo lamfakela amanzi. The reason why ingalengani le mali because abantu ba reporting is different. Any newspaper it was 228 million, enye it was 360 million. So uMatlala kwazi ukuthi kwakuyimali le, but igijima pha ko million leyo mali leyo, ko 100 million and above. So and uma kumele akhulume ngalento lena ukuthi kahle kahle because imali la into ifuna ukuyazi kakhulu la ukuthi kahle kahle ngesikhathi wenzelwa yonke lento lo ngubani wakuncedisa ekuthenini uthole le tender, and futhi ingabe ukhona umuntu oyiphoyisa noma oyipolitician owakuncedisa ukuthi into zakho zihambe kahle lapha phakathi, because bafuna ukwazi ipolitical influence ekhona laphana or influence from a businessman namaphoyisa ukuthi ingabe ikhona la relationship between labantu boyi-two. Into evelile uzokhumbula ukuthi ngesikhathi kufakaza uGeneral uDumzane Khumalo waveza ukuthi uMatlala usolakala kubantu abayi-Big Five. So i-Big Five zokhumbula igama lithathwa from iy'lwane la South Africa siney'lwane ekuthiwa i-Big Five, ley'lwane ey'nkulu ezinamandla ezikhona la South Africa okubalwa kuzo indlovu, konje ihipho, sengikhohlwe ihipho yini ngesizulu nje zonke iy'lwane engathi zinkulu zinamandla kodwa. So kuthathwa lelo gama ke kwafaniswa lona ney'gebengu ey'nkulu, so zibizwa ukuthi i-Big Five. So uGeneral Dumzane Khumalo wayebeke kanjalo ukuthi la eSouth Africa siney'gebengu ekuthiwa i-Big Five cartel. Igebengu eziney'gebengu zazo, amathimba ey'gebengu lena ney'nhloko zazo eziwu-5 ekuthiwa i-Big Five. So uMatlala ufike wayiphika ke leyo nto namhlanje ukuthi akayena i-cartel, i-Big Five. So uthi namanga, and le Big Five isolo ngokuthi bashushumbisa ama-drugs eSouth Africa yonke, bahijack iy'moto, kusho ukuthi baney'gebengu ezibasebenzelayo ukuhijack iy'moto, ukubulala abantu ngokukhokhelwa kanye namathenda, ukwenza i-fraud kumathenda akhushwa ugovernment. Okuyinto uMatlala ayiphike yonke wathi cha alikho iqiniso lapho, I'm not part of i-Big Five, angazi lutho nge-Big Five. Ezinye iy'nsolo kade ebhekane nazo uMatlala is that ngesikhathi kukhishwa uzokhumbula ukuthi iMadlanga Commission
yazi ngoBrown Mokgotsi because yathatha amafoni kaMatlala la kwabonakala khona ukuthi kune-information emuvayo between uMatlala noMokgotsi, and enye information ekade ingamelanga ngabe itholakala emntwini onjengoMokgotsi or itholakale kumuntu onjengoKurt Matlala. So bebefuna ukwazi naleyo information ukuthi iphumaphi ingena kanjani, but izinto kade engafuna uziphendula because ethi ziphambi kwecourt, of which ngiyacabanga ukuthi iMadlanga Commission kuyomele ithole amandla in a way ukuthi ithi mhlambe okukhulume la ngeke kusa-affecta ngalo. So that sike silive iqiniso because ema-court chances angeke silizwe kahle iqiniso lapha ne-court because kuvele kube kuningi ngesikhathi esiyi-1, uvele ubone nawe ukuthi le information is just too much ngoku, idinga ukuthi umuntu vele ayihlalele angayi emsebenzini ahlalele nje yona alalele yona nje straight. So iba nzima kakhulu. So iMadlanga Commission ibibheke nje lezo zinto lezo ukuthi ingabe kahle kwenzakalani, but I must say ukuthi angiyena umuntu ohappy kakhulu with indlela okwenzeke ngakhona because i-answers eziningi bezingangigculisi kakhulu, especially with indaba ye-PKTT ukuthi ngubani wayene-decision yokuthi makucinywe amaphoyisa kaMkhwanazi. So because uzokhumbula ukuthi iMadlanga Commission beyifuna ukwazi ukuthi ngubani lo wayephusha ukuthi makucinywe i-political killing task team kaMkhwanazi, and according to ama-messages nofakazi abathile ama-WhatsApp messages bewaveza ukuthi uMatlala kanye nabanye kade bephusha ukuthi mayicinywe la political killing task team because iyaphazamisa kakhulu ekuthenini benze umsebenzi wabo. Umbuzo uthi iniphazamisa kuphi because kaloku abantu abangamaphoyisa abagcina umthetho kwi-country. So lonto le iyasibonisa ukuthi kahle ikhona inkinga. Now enye into ethusayo is that uMatlala bekane-relationship bekane-access enkulu kakhulu with amaphoyisa ale phezulu, and akumelanga ngabe njalo. Akumelanga ukuthi umuntu njengoMatlala kumele abe une-relationship ele phezulu. So that's why bebefuna ukwazi ukuthi i-meeting yakho noGeneral Mkhwanazi yayithini, i-meeting yakho nobudlelwane bakho noGeneral Sinona yayithini, i-meeting zakho nabanye abasemaphoyiseni zazihamba kanjani, because yonke lento le iyaveza ukuthi ngazothi khona ukungaxoli esinakho ekuthini wazoba ne-connection engaka with abantu abale phezulu kwaSAPS kodwa wena ula ezansi. Yazi something enye interesting enginotisile namhlanje is that finally uMatlala okwazile ukuveza ukuthi uyamazi uMorgan Maumela, and leyo nto leyo kusho ukuthi siloke siyasondela nje ekuthenini uMorgan Maumela makabizwe finally. Mhlambe mangabe too excited kwamanje because I'm interested ekutheni le ndoda igivele just ukuthi siyibone, angisafuna ukuyitsha just simbone ungubani. And uMatlala uthe uMorgan Maumela uyifriend yakhe, and if uyabheka le relationship yabo ngazothi deep because uMorgan Maumela bekasebenzela uKurt Matlala kule company yakhe. Uzokhumbula uMatlala une company ekuthiwa iKurt VIP Protection. So kuthiwa beka u-director or CEO waleyo company, uthi bazana kusukela from 2016 to 2017, and kudala besha ama-business bebonke. But bamhlohla ngembuzo kakhulu about uMorgan Maumela wathi cha ngiyakwazi ukukhuluma kakhulu ngayo because leyo ndaba le isesengaphansi kwabaphenyi. So khumbula ukuthi uMorgan Maumela uphenywa yi-SIU, so into eziningi ukuthi ngiyakwazi ukuzikhuluma because of leyo nto leyo, into engamfaka or alimaze i-case yomunye umuntu. So yaphela ngaleyo ndlela, but I was happy nje ukuze ukuthi ligcine lafika igama lakhe. Ipart engibona athi lana-ke but zikhalela uSergeant Mfana Nkosi. Uzomkhumbula uFana Nkosi ukuthi uke wasola before ukuthi uzwana kakhulu noKurt Matlala, so iyasolisa leyo nto leyo. So namhlanje uMatlala uvumile ukuthi uSergeant Mfana Nkosi uphatha ikhadi lakhe uMatlala. Now umbuzo omkhulu ukuthi ngabe lifunani ikhadi lephoyisa, I mean lo muntu njengoMatlala ezandleni zephoyisa, ngabe lenzani, lisebenza umsebenzi muni lelo khadi? But nakhona ufika washala isigxivizo sakhe sithi cha ngeke akwazi ukuyiphendula le ndaba because isengaphansi kophenyo, isengaphansi kwecourt. So yonke into angayikhuluma ingagcina incriminator yonke lento le, of which izindaba ezingathi zibalekile zonke lezi, but akakwazi ukuziphendula because of yonke lento le. Enye into interesting la, i-commission ibuzile uMatlala about le insolo zama-Impala u-20. Uzozikhumbula lesibane kuthiwa ama-Impala. So kusolakala ukuthi uGeneral uSibiya wathola ama-Impala u-20. So uMatlala wagoloza ukuyiphendula ukuthi yini ayaziyo about lama-Impala ukuthi kwakwenze njani ngawo, sithini story about wona. But nakhona walwa ukuthi cha
akazi lutho because usaba ukuzi-incriminate, usaba ukukhuluma into angayazi because kusolakala ukuthi uye owanika ugeneral lama impala u-20. So iquestion ithi ubumnikelana umuntu oyiphoyisa ole phezulu ama impala u-20 ubuthembeni, because laphana kunegama elibizwayo ekuthiwa i-gratification. I-gratification ke in this case singathi usukunika umuntu umbhadala but not umbhadala imali direct, njengokuthi ngikuthengela i-birthday gift edurayo, kube ngathi ngikuthengela nje just ukuthi uyabhedeya, kanti ngiyazi mina nawe sesikhulumile ukuthi ngikubhadalela into ethile kumele ungenzele yona. So bayibiza ukuthi gratification lapha kwiMadlanga Commission. So bebambuza ngaleyo ndlela ukuthi ngabe lama impala u-20 wamthengela because lokho umuntu usibiye unefarm, so wamthengela ukuthi makuthini kahle kahle. So wathi cha ngiyakwazi ukuphendula because of insolo zisese ecourt nazo, whatever ithetha manje angagcina zifaka ecaleni yonke lento le. Into engayisho nje mina ukuthi uma sibuka yonke lento le ayikho into engathi uKate Matlala usengathi uvula isifuba ngayo, because wonke ama-answer wakhe bekungama-answer ubona ukuthi iloliwe le answer kukhulunyiwe ngayo before ukuthi makaphendula thini yonke lento le. So bengekho into engathi man uyasindlalela ipicture siyibone yonke ukuthi kahle kwenzakalani lana, istory sithini esingemumva yonke lento le, because yonke into even noma esebuzwa ngomsibi lo baba ekuthiwa ama-politician ayalapha kuye kwifarm yakhe yonke lento lena, nakhona ayikho into engazi ukuthi usinika yona ebambekayo. Kuyabonakala nje ukuthi uqeqeshwe ngamaloya wakhe ukuthi makathini athini. Unfortunately ke umthetho akumelanga ube namehlo, umthetho kuzomela udile nobufakazi obuphambi kwayo. So if umthetho ubona ngathi akunacala la, that means uMatlala uyophunyuka kanjalo, but if ubona ngathi umthetho unecala then uyohamba kanjalo. So I think ngizikhaverishe most of key points ekade zenzeka namhlanje. It doesn't mean ngikhaverishe yonke into, but nje lezi engibona ngazuthi zimo interesting. I'm trying to avoid isimo la khona sengifaka ama-sweet arms, sengifaka iy'payisi zami kuze ngenze ivideo yami ibe mnandi, or ngenze mhlampe uyabona nje ukuthi ngenze into ngicreate i-image engekho. Ngifuna uthole the actual things ezenzeke laphana, yonke lento eyenzeke njengoba injalo, ngingakufakela ama-spice so that ujabulela ukungilalela yonke lento le. So that's why uma ngicabanga nje ngiyabona ukuthi almost yonke into ngiyikhavarishile engibona ngazi ukuthi ibinkulu. It doesn't mean zonke into ziphelela lapho, because la recording yaba I think ithathe boma 4 hours lapho. So angeke ngithi ngiyifake yonke, but ezingathi zibalekile I believe ukuthi ngizikhaverishe zonke for today.